País y nacionalidad, country and nationality. Argentina, Argentina, Argentinian, Argentino for male, Argentina for female. Brazil, Brazil, Brazilian, Brasileño, Brasileña. Canada, Canada, Canadian, Canadiense. China, China, Chinese, Chino, China. France, Francia, French, Frances, Francesa. Germany, Alemania, German, Alemán, Alemana. Italy, Italia, Italian, Italiano, Italiana. Japan, Japón, Japanese, Japonés, Japonesa. Mexico, Mexico, Mexican, Mexicano, Mexicana. Spain, España, Spanish, Español, Española. United Kingdom, Reino Unido. British, Británico, Británica. United States, Estados Unidos. American, estadounidense.